Amaze imyaka irenga 10 yitumira mu rubavu, none gushika ubu ni mpora Imana yatanze. Hagati y'ikibazo je nari mfise maranye imyaka itari mike, imyaka ishika 15. Mu ikomine ya Songa, intara ya Bururi, umusozi Jenda. Hanyuma rero nkaba ngira mvuge ivyashikiye murumunanje Arakaza Clovis. Yaravutse nk'uko abandi bana bavuka, avuka afise amagara meza, ashobora gusohoka ku mwanda mukuru na mutoya. Hanyuma rero ageze ku myaka 2 aca atangura kuguma yuzuye inda, adashobora gusohoka neza ku mwanda mukuru, kugeza aho kumutubanura bamutera umwino kugira ngo bamutubanure. Hama rero niko kuca bamutwara mu bitaro vya Bururi. Bamutwayeyo kugira ngo cari ikibazo kidasanzwe, kugira ngo umwana bamufashe, baca bakurayo urusogi rusohora umwanda mukuru barushira mu rubavu. Ico gihe rero vyatumye umwanda uca ugumuza ata posheti bamusizeko, kandi ico gihe vyatuma biguma biza biza ata mafire, bakama bafise ikibazo kidasanzwe cane. Ni ukuvuga baguma bamesa, nta gaposheti bamuhaye, baca baguma bamesa bamesa, bamuhindurira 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 ku munsi inshuro nyinshi. Hanyuma rero ico gihe hari nko mu kwa gatanu, urumva yari afise imyaka 2, gushika nko mu kw'icenda. Tuti none twaje kuba ngaha mu bitaro, nta kuntu mwobisubiza mu nzira yavyo tugataha? Teka twe ntavyo dushoboye ngaha. Niho kuca baduha transfert, turamutwara mu bitaro hôpital militaire, baraduhinda, badutwara kuri wakarede, baraduhinda, polyclinique naho nyene ntivyakunda, aho hose baraduhakaniye. Ca turunguruza turamutwara i Nyanzarake, naho nyene ntivyakunda. Turamutwara mu bitaro vy'i Gitega, naho nyene baramarayo iminsi, tumazeyo iminsi naho nyene nta cashobotse. Mwana tuca tugumiza ngaho, tugumije ngaho. Abaganga barabahakaniye, babwira ati nimugende murindire muhira. Turindirira muhira. Mu kibano babafata gute none bamenye ko umwana wanyagwa iyo ngwara? Bamenye ko ari iyo, ni ukuvuga cari ikibazo kidasanzwe, nta kuntu nyene, urumva no kumwegera vyari bigoye kumwegera, kuko ari ibintu vyaguma vyateza kuja ahantu hiherereye, ariko bikaguma bicukumbuka mu bantu. Urumva nawe ufise akayabagu ko gufungura akujiye iruhande kaca gahera, umwanda mukuru uriko uracukumbuka umwanya wose. Gushika muhira vyavuye bikwirikira gute? Mwavuye muhura n'ishyirahamwe Bon Samaritain, bigenze gute? Kuko urumva mwamaze ikiringo kingana iki muhira abaganga barabahakaniye? Ni ukuvuga haciye haguma haza abantu batubariza mu mashirahamwe, basubira impapuro bazitwara, batubariza mu mashirahamwe biranka, kugeza yaho haba umwe atubwira ngo tumutware i Tanzania. Baramutwara i Tanzania ku bitaro vy'Ikigege biranka, bamutwara i Nyamasovu, bati ibi turabishoboye, barabaka amafaranga, barayabaha. Bayabahaye bati bavyeyi, ico baciza nuko uyu mwana mwomutunguka, hamwe twomukora vyoba nabi gusumba. Ca tumugumiza ngaho, tumugumije ngaho imyaka irenga 10. Urumva ico gihe yari afise 2, kugeza ku myaka 15 n'amezi 10 akimeze uko nyene. Niho rero naja gusenga, ngiye gusenga maze gushinga intaye y'umurumunanje yuko Imana ishobora gutanga impore inyuma y'intambara. Nti amaze imyaka irenga 10 yitumira mu rubavu, none gushika ubu ni mpore Imana yatanze, ntarigera agwara aryame mu bitaro. Ni rero uwo muntu aho ku rusengero hari umuntu yumvise iyo ntahe y'uwo muntu yitumira mu rubavu, niho kuca ndungikira itangazo ry'abaganga bo muri Bon Samaritain. Hanyuma ati wo telefona, hari kinomero zabo, ukabatelefona yuko bomushira ku rutonde rw'abo bazokwakira. Afise murumunanje afise ingorane, afise ikibazo kidasanzwe. Hari nko mu kwezi, hari muri 2023 uko, hari muri 2023 zishira 24. Hanyuma rero baca baranyitaba, baca bamushira kuri porogaramu. Wewe bamusize kuri porogaramu, haheze iminsi niho baca bantumako ati wa mwana uramumanukana ku bitaro Prince Louis Rwagasore. Hama ca ndamumanukana, baca baramuraba. Baca bandika yuko bazoza kumuvura mu gihugu c'Ubuganda, bisaba yuko hari n'uzomugwaza, ntinzoza kumugwaza. Hanyuma rero niko kuca tugenda mu Buganda. Ah, okay, murakoze. Nshuti n'abagenzi, reka twumvirize Clovis nawe atubwire ubuzima yabayeho muri uwo mwanya baja kwivuriza mu gihugu c'Ubuganda n'ivyakurikiye, hama yongere arakenguruke ku vyabaye vyose ishirahamwe Bon Samaritain riba ryaramufashije. Mubibona, uyu ni wa muntu Clovis yari afise ubwo burwayi. Reka twumvirize nawe atubwire bamaze gushika mu Buganda ivyakurikiye, adushingire iyo ntahe y'ukuntu amerewe ubu, y'ukuntu yagiye ameze n'ukuntu amerewe ubu unye n'aho bigeze. Murakoze. Okay, murakoze. Nk'uko murumunanje yabibabwiye, icyo kibazo cy'iyo ndwara nari ndagifise, mugabo burya tumaze kumva mu bagira neza b'ishyirahamwe Bon Samaritain, twaraja i Bujumbura, baraturaba, baca babona yuko hagati y'ikibazo je nari mfise yuko boshobora kukifasha bakamvura. Niho baca baturungika, niho baca batubwira ati nubwo ari ibyo, ni ugutegerezwa kuja mu gihugu ca Uganda, akaba ariyo uvurirwa. Hama haragira umunsi tuja muri Uganda. Bise muri Uganda baratwakira abaganga baho, mu nyuma turinjira ibitaro, baratuvura, batuvuye Mwamaze ndashika ikiringo kingana iki mu gihugu c'Ubuganda? Mu gihugu ca Uganda twamazeyo amezi 6 n'iminsi 18 ariyo turi. Baramvuye abaganga baho hagati Watashe ata kibazo? Hagati y'ikibazo je nari mfise maranye imyaka itari mike, imyaka ishika 15. Nk'uko mubibona, ubu ngeze ku myaka 17. Ico kibazo c'iyo ngwara nari ifise co gutuma ntasohoka neza, ubu ku mwanda mukuru ubu barakivuye, ubu narakize, vyaraheze, Imana ishimwe. Ushimira gute iryo shirahamwe ryakwitayeho? Ishirahamwe n'ukuri n'abaganga bakorana naryo? Ndarishimiye. Nkikiryumva nkikiri muhira, ntaranava muhira ngo nze kuri nyashirahamwe nyene kugira ngo bashobore kushira kuri porogaramu yo kunjana iyo mu bindi bihugu.